Médiku sira labele salva bebé ne'ebé transfere husi Sentru Saúde Internamentu Likisá ba Ospitál Nasionál tanba lakon raan barak ona. Iha loron 29 fulan Outubru foin lalais ne'e, bebé ida ho idade semana 6 hetan vasina pólio iha Sentru Saúde Internamentu Munisípiu Likisá, maibé hafoin vasina raan sai barak husi bebé nia kelen, nune'e família deside lori fali ba Sentru Saúde, ikus mai halo transferénsia ba Ospitál Nasionál, maibé la konsege salva bebé nia vida. Fabiola Sarmento nu'udar médiku emerjénsia pediatria ne'ebé momentu atende pasiente hatete, sira labele salva bebé ne'e, tanba to'o ospitál bebé ne'e iha ona agonia nia laran no lakon raan barak ona. Bebé ne'e momentu mai husi Likisá, transfere entre 5 e 47 minutos sira to'o iha Dili. Wainhira to'o iha Dili, ambulánsia para iha ne'e, ami haree imediatamente ami lori ba salaun resusitasi ROM. Wainhira to'o iha ne'ebá, ami langsung haree labarik nia kondisaun ne'ebé mak está em gasping, napas satu-satu. Ne'ebé iha ne'e ami langsung ba resusitasi ROM, saida mak parte emerjénsia bele halo. Entaun ha'u bolu ha'u-nia enfermeiru, ami langsung atende imediatamente. Iha ne'ebá ami, primeiru ami koko uluk nia, tanba nia está em gasping, entaun ami tenke koko uluk nia SpO2. Entaun momentu ne'ebá nia SpO2 ami koko foufoun ne'e ho 63. Entaun ami tenke tau nasal prong, maibé tau nasal prong, nia ladún sa'e, sa'e pasiente 63 de'it, ha'u muda fali nasal prong ne'e, muda fali ba masker. Mas wainhira ha'u tau masker, nia menus fali ba 42. Entaun atu halo oinsá? Entaun kuandu wainhira pasiente ne'ebé mak nia SpO2 menus, ami tenke start ho bagging ou bomba. Mas wainhira kuandu ami bomba, labarik kondisaun ho raan. Entaun ami labele bomba. Ami bomba ibun. Depois ami CPR, ha'u foin hanehan dala rua, nia raan sai fila fali. Entaun wainhira pasiente ne'ebé mai hemorragia, ita labele bomba ona. Kuandu ita bomba ne'e nia raan sai fila fali. Entaun saida mak ami bele halo, tanba nia kondisaun lakon raan barak, entaun ha'u tenke berusaha halo hasai raan. Wainhira hasai raan, ami tau kanula, ami hasai raan la sai. Tanba nia lakon raan ne'ebé mak antes tiha ona. Entaun hasai raan la sai, wainhira ami hasai fali kanula, raan sai fila fali, maibé iha parte kelen rua nian. Sai, sai maka'as, entaun ami hakarak hasai raan para ami atu bele cek nia CBC ou crossmatch, para karik nia HB tun karik, ita presiza transfuzi. Infelizmente, buat sira-ne'e labele halo. Entaun ha'u koko esplika ba família kondisaun ne'ebé mak bebé nian. I família mós komprende, i sira esplika kona-ba situasaun Likisá nian, ne'ebé ha'u dehan ida-ne'e parte Likisá nian, saida mak parte emerjénsia bele halo, ida-ne'e mak ha'u bele halo. Entaun wainhira ami koko fila fali hasai raan, ha'u haree ba ladún di'ak ona, ha'u telefone ba doutora pediatrik, kebetulan nia mós iha ne'e ona. Ami hamrua haree hamutuk, nia dehan lae, ita labele halo buat ida tanba nia kondisaun ne'ebé mak labele salva ona. Signifika katak labarik ne'e ita labele salva tanba lakon raan barak. Ne'e mak ami bolu dehan nia lakon tanba kauza nia lakon ne'e bolu dehan choque hipovolémico. Tanba sá mak ha'u dehan choque hipovolémico, tanba primeiru nia lakon raan barak. I segundu nia lakon mós bee nia isin. Ne'e mak nia la salva. Doutora ne'e mós informa, aleinde raan sai barak, sira mós la konsege tau soru ba bebé ne'e, tanba bee iha bebé nia isin lolon la iha ona. Sin, la konsege tau soru tanba vena kolapsu hotu. Artinya nia ita tau kanula labele. Antes ne'e, Diretór Saúde Munisípiu Likisá, Luis de Albino, nota katak iha posibilidade akontese má prátika iha Sentru Saúde Internamentu Likisá, hodi rezulta bebé mate, maibé daudaun ne'e Ministériu Saúde halo hela investigasaun ba kazu ne'e. Dilma Suzeti, Azina Lola, GMN.